tomar el slime. ¡Ay, se me cayó! Ya utilicé un si no ven qué color es azul, para darle un toque metálico, este lápiz, este lápiz. Bueno, con la tableta es la que estoy grabando, no tengo otra cosa con que grabar. Bueno, ahí se ve. No me veo mi cara, no sé por qué, pero bueno. En ahí algo me veo. Pero en un video les enseño mi rostro. O sea, voy a poner mi agua en este. Es un platito de barro porque no tengo otra cosa. Bueno, voy a empezar. Voy a pintar el primer color. Yo voy a usar un lápiz de primero. Bueno, ¿saben qué? Esta cosa no pinta. Esta cosa. Que mejor voy a vaciar el otro. Voy a poner un tablet. Perdón si se ve este niño. Bueno, ya. Bueno, voy a empezar a echar el agua. No tanta. Bueno, creo que con esta agua servirá. Como les dije, voy a primero empezar a tomar mi lápiz. A pintarlo por abajo. Pero que sea una cosa que ya no quieras.
y luego así con tu dedo. Viendo color al agua. Bueno, ahí mi agua quedó algo metálica y era un toque mate. Bueno, ahora voy a usar este morado. Hoy se está pintando. Colorante. Colorante. Y Ponle. luego, miren, voy a utilizar este video. Vean cómo me está quedando el mí. Bueno, voy a volver a usar este lápiz. Perfecto. Utilizar otro morado. Es que utilicé dos morados, uno estaba más subido que el otro. Está quedando bien bonito. Le voy a poner este. Ya está. Bueno, así les debe quedar su colorante. Ahora lo voy a echar al otro bol para que se vea. Vean cómo quedó por adentro, que después. Vean qué lindo está mi colorante de metal. Este no se me moja, no se me queda nada de color. Es como si fuera slime, pero no es. Y si quieres darle un toque espeso. Pero si le quieres dar un toque espeso, puedes usar jabón. Yo no quiero que tenga un toque espeso, así que no. Le voy a poner jabón. Así que hasta la próxima. Bye. Bye. Los quiero. Los quiero. Bye. Y no olviden darle like. No olviden darle like. Comentar aquí abajo. Y suscribirse a este canal nuevo. Así que hasta la próxima. Bye.